Axir-ayi. Ur xeddmeɣ ara ass-agi. Ɛelxir a Malal. A tin! Ay txedmeḍ ṣṣebɣa i ucebbub-nni? Axti, mačči d ṣṣebɣa. D ṣṣebɣa, mais ad m-d-sfehmeɣ, ad m-d-sfehmeɣ. Ah, mačči d ṣṣebɣa, ah. Mačči d ṣṣebɣa. Yettsemma d weltma-s. D weltma-s n ṣṣebɣa. Naqal telliḍ tesɛiḍ aceǧǧig d awraɣ ayecki, tura aql-ikem-id as-tenniḍ d tagerfa. Akka ihi, kemmel-d kan igerwajen-agi. Ad ruḥeɣ ad waliɣ Malika ma tfukk uccaf. Twalaḍ ara ɛni acebbub-is amek i d-terra ṣṣbeḥ-a? D tagerfa. Zik akk d taṛumit. Am tṛumit. Tebɣa ad mellḥeɣ am tṛumit. Tiṛumyin ifeɣ-tent. Atan ihi xedmeɣ ṣṣebɣa-nni i yi-d-tenniḍ. D tawraɣt. Akken ad ffɣeɣ d taṛumit. Yettsemma tiqbayliyin ur mliḥent ara. Ah. Ifeɣ taṛumit nekkini. Ifeɣ-tt s 100 lmuren, s 100 tikkal. Attan tṛumit am yesɣi. Tiqit n sser ur tesɛi ara. Nekkini ad ttcercureɣ d sser f yiman. Ass-a ruḥ deg ṣṣebɣa. Ferḥeɣ, nniɣ-as ur xeddmeɣ ara ass-agi, ad zhuɣ, ad ffɣeɣ, ad ferḥeɣ, ad mmagreɣ medden, ahat ad mmagreɣ cwiṭ n wergaz. Taggara, ruḥ akk wass-iw deg ṣṣebɣa. Teskufi-yi yemma. Ad s-ččeɣ cwiṭ uzemmur. Acu diɣen aya? Acu? Anṭaq, acu i tebɣiḍ? Ruḥeɣ-d ar texxamt-iw ad ṭṭseɣ, tebɣiḍ-iyi-d diɣen. Tamezwarut, acebbub-im ur yuɣal ara d awraɣ, akken yella zik. Yella d aberkan ṣṣbeḥ-agi, yeɛni ṣṣbeḥ-agi tella d tagerfa. Tura yuɣal d azeggaɣ. Yeɛni tella d tagerfa, tura tuɣal d tawkilt. U tis snat, s lɛamin akk tessusrem-tt dihin deg tkuzint. S lɛamin umeẓẓuɣ-iw. Aha kan a Malika, aha. Deg wasmi teffɣeḍ afus-iw, deg wasmi akka meqqreḍ, ad txeddmeḍ akken i m-yehwa. Ma d asmi telliḍ deg ufus-iw, tesɛiḍ acebbub d awraɣ, as-tiniḍ d taṛumit, win i kem-iwalan ad d-yini d taɣimi. Ma d tura teffɣeḍ afus-iw, am kemm am weltma-m, kif kif-ikent, kksen-it-ikent, teffɣemt afus-iw. Tura tikkelt d tagerfa, tikkelt d tawkilt. Ɣelq-itt-in. Qerḥi uqerruy-iw. Ad ɛeddiɣ ad tt-wteɣ akka. A Sinisa, ur ttru fell-a yemma, aɣs yenɣa-yi lbaṭel ass-a, ncallah yenṭel yid-k newwi, ncallah iruḥ si Lezzayer.